Ni MCA wa kworotwa ndene ya bunge ya kaunti ya Meru, ni nchamba ithiritwe ikiarirua mono, na kinya nethiritwe kinya e very vocal, ti muntu umba kwithirwa agicaya wi kweja na maoni jawe, na ni ethiritwe akirepresent ayuthi ndene ya bunge ya kaunti ya Meru nomination iji ya 2022, 2027. Karibu sana mutegeri wa Weru TV kiri mubango jwa gikaro na kaunti. Ni mbitwa Karimi Kaunti, na twi aja, twi mbeu, ntura itawa atia baba? I forgot. Nakwitawa Kimirei. Kimirei, karibu. Yes, asante sana. Kethia Meru. Thank you very much, Karimi. Kankwira ibwega sana nontu bwa kwambiriria mwaka na uni. Kenda ningi tumba kugeria kwaraniria na Meru na kumba kumenyana zaidi. Kirura umbikia kwithira ati umenya mbitawa Kirei Nyamwenda. Oh, tuiji uwe kweri? Wethira kwi bo batiumenya, uti assume that everybody knows you. Yeah. Mbitawa Kirei Nyamwenda. Kirei Nya nominate ni kiama kia BAS, County Assembly, ku represent vijana. Then, Kirei Nya aciarirwe ntura iu itwa Kimirei. Actually, this is where I was born. Here. Wow. Though one or two of my siblings bataciaririe, baciariri Kinjai. Especially my elder brother, etawa Josephat, na my sister ura muthiatite Diana. I think abetire bura beya, you know, bethirwa be mbeu. Then the rest of us, twaciarirwe ndi au. So, ni nciariri o au mbeu. Kimirei au. Na nkathomera cukuru itawa Kimirei Primary. It's about 4 kilometers kuma. So, it's about 4 kilometers. Uria au wita Kimirei, kuria utwakilaira ngi munda ya muntu ungi etawa Kou au. Tukokiaira. Then indi tukavuka mwanka, you know, narora Kimirei. So simply, I'm just another village boy. Per se. Bara betawa kienyeji, indi uni ndi kienyeji Pro Max. Kogueria kujiimprove. Ari kugeria ndi kienyeji kia ntura. Uraikwera maingi inya ndiri assembly nkiaria mbera amba, "I am locally manufactured but going international." Ende uni nda manufacture tu no locally wau nontu, if I recall correctly, nthomerete local primary school yetu a. Though I got 326 marks, KCPE, with a lot of challenges. Ndikana kurio kanyumba kangi ndaetite bura ngachwa iyebia that time, tukaumba maturubari mpaka nyumba yotanirwa. So, yari somewhere around iguru au. Nio yakika somewhere au tu nio kanyumba ka maturubari ka ndataniri nio gaki au. Orikana community bura mberene, itwaikana kinya ngui cia kurima. Yes, yes. Tukauma nau, tugeta kwa bantha kengi etawa Lewis, ara ura tukarima munda yo. Bakeya bakarima yo enu. Bakeya bakarima yo etu. Indi na muya uko utano still, wethira utina nyumba yotanirwa, no etaa iye bingi na antu ba nthuki enu bukaumba maturubari. Kana nyumba iria cia gweta miti iria bwatema miti inya yontu bukaura, you know, mbito. Cietawa mbito back then, timethira bado that practice iri o. Indi mbito iria icio twetaa bura watema inyingi bugaciaukania uu nini nini. Then, kwi nyanki itawa ithanje. We, aha. I don't know whether nwichi ithanje. Ithanje rithaira ri ki swamp. Oh, ira nda yani maria manene, manene. Yara maraya, indi nayo tweta twatema, rikauma, nontu indi, to be very honest, it was impossible batu kwithira twina inya nyumba ina mabati. So, kinya nyumba iu ngukwirira somehow, nyumba tu tukaimba na ithanje rira. Inyanki ya ithanje. Tukaimba nio, then, waimba nontu bwa excess ira wamitema, ikareta tu ka shape. Kanyumba tu. Ya bura ona manyata yaki. So I think waratha nyumba ya ira indi tuki upgrade tume u niu ndakite. Of course, we bwina iye bingi tu. Ona bura bwina iye bwirairua. Weta bwaka, ukona mwiu akugwirua iguru akireka unya. Wabwe embrace thina, boga make fun out of it. You make fun out of it. Of course, wi thina, but then, you know, a man has to survive. Utina option. Utina option, a man has to survive. So, weta buka, tuwa improvise. Twa improvise ukalingila nini ira na nara gutina michumari, bukoya miri ira mikongwe, ukooga. Nontu ti michumari ekulingila na amwe. Indi michumari tu yendekaa nara tu, key places cia nyumba iria iwete nyumba. Icio ulingilaa. Nau kungi weta wachwa mikonge indi kana kimwanthi kia munda yetu au Samoya, ikwethera kumite mikongwe. Indi weta ayu yokwa, tumwitaa Nyanya. Nyanya nakurakia nini ira akarita miri ya mikongwe. Agokotha inya miri ya kwanika nguo nini. So indi miri ira imwe, ndamwira Nyanya mbokothera no ya nona, mbokothera indi nio twogaa nio mbito ira cia nyumba. Then indi gwakima ntaka ntuku imwe yari gwi mburene. Gwakima ntaka atari buri, bukathinga nyumba iriku? Ira. Bukathinga nyumba ira, then bukaimba na ithanja riu ngukwirira, and then you find a place to sleep. So that's the kind of life ndakurire kuma wende irio ndaka iu ngukwira ya iyeye pingi ya. Nontu ki nyumba ya maturubari, kwethera wi muntu very, riu indi kwa upgrade. Wende kwi star nture. Wi star nture, nende urakire, na wi muyi urakire nyumba ya maturubari. Riu ni ari story. Riu ni ari story, ikiarua mbua u ciume biili nturene nau. Ah, muyi umwenda. Muyi umwenda narakire inya nyumba ya maturubari bwana nambi nambi. So, that was the life. Ibo ntu ngukwira uni, I'm just another village. Growing up just around. Around. Ruto burauanga wita cukuru uti na iratu. I maisha uni nkarite Karimi. Kuma au, wa trek all the way. Mwanka, you know, naraura Kimiri. It's about 4 kilometers from here. Na uti na iratu at that particular moment. So challenge muno yethaira igita riria riua riringi sana kuma mweri yo 8, yo 7 ara 5. Kwi igita itawa 5. So indi kwaura, barabara icietu, you know, at least ai county government iciaire rimwe na rimwe ibatongatongaa barabara igeta atia? Ikabua. Ikabua. Riu indi meao boerigaira member of parliament. No we abati kuthithia, you know, Amba everything. Ibundataa muno bua we marginalized. We are marginalized. Tukeya au. Nindi we ya Karimi ukethira, at some point barabara indi kwarire, kwa kimuu. Kimuu ikwo indi ki barabarene. Indi riria kwara kikawata mungi. Nukwimagine indi na igita retu, no nti na iratu mtu wangu. Igita retu indi there was no kutarua wa cukuru. Thaa ii menya ikwithaga kwina school feeding programs. Wakati wetu Karimi gutari a mantu ya school feeding program. Buraumire mucii, ugokeya thaa 7, no mende indaika ni tali riu. No mai kilomita 4 gwia. Bauma around 12:40. Na tu ibo bati kwithira bwitire atia? So, no, you can imagine ume ona ara wi o wau, urie, then wite atia? Ucoke. Ucoke. And I can tell you sometimes, na rimwe mea Ngai narita muntu antu araya. Uria kwa bura Gachagua au bare antu acheke. Some of us. Ija ndare antu acheke nontu I can tell you Karimi. Wauma ya, ukeya thaa 7. Utiona aba mbita Bishop of Hope? Undona ndaria cukuru, mea actually ndaria cukuru kwatuika ithaa riu nkaria cukuru na mwanka tucoke ntina bia kuria. Mpara inya irio nguikwa zaidi. Ithaa riu riu rikuthira riu rimwe. Rikuthira, wina mpara uri yaka kiu gikuthambwa na Jik. Ii, kana so, nkona kaaba mbite, mbithire utibie mucii, ncoke. Nuigua wirigiro? Indi uni yara maingi bwethaira, it's just a hope. Rimwe ya sign ya kumenya utibio biakuria bie nyumba. Iwe ya nukwona riko riria mari athatu. Ethera tu ri ome. Ukethira kuru muntu wangu imamire au na ethela muu. Meaning uti sign of uti sign, uti sign ya kuru imamire au na muu yorere. Na muu yongo nyo ikumaanisha antu gutaa watu mongi ntuku iriku? Ntuku iu. Ntuku iu. That was the life and many a times ndeya nkethira that kind of scenario. Scenario. Ukethira Karimi uti, there's nothing. Uti bibirui, Wacoka. Nende gwa mukuru etawa Kabiro, ari na Mikandania, na Miembe is about a kilometer from here. Mukuru uria bati kwandika barua ii. Ii, ngaita bura Ukathoma. Yes. Nende kwa Kabiro, mundene yowe, lakini ni buntu mbira antu tu ki community, antu bakathuka muno. Ntiwitikia Kabiro arathina nontu itoria maembe yawe. Na nkandania. Na nkandania ciawe. Na marigu kungi no etawa akou, but bahati mzuri akou munda yowe yu, ni ayuri o wa neighboring. Lakini akou no etwana. No akitheo. Endi we keya. So munda yuonka. Munda yuonka, akou no akitheo. Akou, if you are watching on someone, mwambare. So then, I remember, twetaga, because it's a very interesting story. Ukeya endi, nontu nwere used to, out of 5 or 6 days, iro kuya mucii thaa 7, utibia kuria birio. Na ati ugaite endi. Kuga improvise endi na atia wauma cukuru, na ati ukaita bura utacokae, ukari bura umire Bura umire cukuru, at least you have something. So, twina bangi betawa, I don't know whether it's good to mention, bangi betawa ba Lewis, achore bakwa, tuthoma nabo, na ba Mwitika Mailili. Na kengi karachuka thaa ii biashara ene etawa Mutwiri Bibi. Na ya, twari squad bai nene, na nthaka ingi cia iguru na betawa ba Kilinga. Ende, bau twabithagia twota mundene ya yo nini, nuku imagine ugaita kiriu. Mubu, kwa iria yetawa mibu, na mirwaru, Mbene mibu. E Kimiru. Ende mibu ira, wetana atia kuu ari na mibu inori na minene. Ende wethaira mibu ya kuu iriwe inya inyoni. No, menya we ainara, we ainara na ari ya mbua inya once or twice a month. Ende, hetu bio tuthethakia tweta, twakuchia nini ira koguo oringa mutindi ukiri kilali. Wayura kilali, weta atia? Yukawa. Yukawa naturally. Iyo akaraga. Kayuire. Kayuire ti muntu atemere. Wayura kilali, mujuma uyu waikinda. Ari, you should be arrested. Waikinda, tukenja irinya. Nontu kiriu kiria itirairwo buru, tukenja irinya, tugekira kiriu kira, tukaumbika kiriu kira. Then tukathika buru na tukoya ndara, tugekira au. Itukumea in 6 days. Irio biria biri mbi. Ii, bikairua. Karimi ntimetha uraria mubu. Ndaria mubu na uka una wakua. Mubu, ende mea kuuna was good to us at that particular time, nontu yakindana, ori ya mibu ithatu, yakindana kiu ntuku ithatu. Ii, waki. Mantu ampara. Mantu ampara naguo allergy anga bibi, na nganya we wina nthu. Mubu, ukarenya, I don't know, kethira breed cia mibu no itwire. I doubt, ntire kuyona. Na itubati u preserve, nini, for culture, ka storytelling. Ka mantu a story. Nontu wakindanakia mibu uu ithatu kiu. Yaani, ukwenda umbira baundakie mauriu ya itha. Marigu ya itha bwana, a maembe. Maembe yau ya mukuru etawa Kabiro au toyonetie thina. Maembe, but of course, you see now, igita riu actually matunda tika yari inya mbecha. Weta ukethira ethira inya i maembe, aguri mburuka iria cia ya kugura tuge ethira i maembe na mbeu, muntu akiya akainainia mwembe yo kuu yonthe. Akunenkera ciringi 150. Nindi bira bingi ni yetu yari ya bikulukite biitite cukuru, ugeta ukaria maembe, rui rwa maembe rukaurwa kiu chu. Rukaurwa kiu. Especially kwi tumaembe tungi twa mithoro, twa yellow twa muthoro itu twaria muro zaidi. Twaria muro, muro twene. That's how we survived. Especially twi cukuru na nini na nini, that's how we survived. Then, kuma au, yuyu okwa akara Kibuline nara. Na nara kwa my uncle. Kwirwo yuyu akara kwa uncle ungi okwa aria, aya akarakara batwi auma. So we nukumea muciari akurire na rutita, Ii, of course, around the family. Kiri ana bawe, gaitana, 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 gaitana. Na yuyu okwa Ntukaibi na ari murithi. So ri tureta already, undena maana ara kwaba muthomithia nkolu, nontu no yuyu akara. Nkaena mano indi untu etaa na yuyu kurithia. Ibu untu nkwire undi kienyeji. Wambona town ara uthwania, ndi kienyeji, indi twetaa kurithia na yuyu okwa. Tweta ntura ingi ciitawa Kieru na ara neighboring villages, na Makandi, na Abaraimu. Yuyu endi neeyaa na nyama mono, aintia inya keru eeta nyumba cia njuri nau akeeya nyama. Eeya nyama endi either nitite bura, twamiakia. Nau tu, you know, miundene nau tu, nau turithitie. Twamiakirie no. Kwa anti okwa keru etawa Kinya. Aeta akaromba inya chuburia no twakamira o nau kwawe. Kwi ng'ombe ari nio etawa Kaniru, yari na iria mono, indi nio twakamaga mono. Akama Kaniru, ikauma iria, twachamukia. Kaa ringi kalamathi kangi etagako akama iria. Ambira, "Mwia, nkonie bibi awikira inya mwiri." Akunika akathuka iria mma. Rikathukwa, rikathukwa riu akona nkarakura, "Mwia, inyua riu." Indi wanyua riu wi chonjo. Wanyua riu indi we, ukachonjo, ugatwika na ringi kwi miate iria yari block brand. Amita mboburu. Twaura, twamiura maura mung'ao. Ii, indi mboburu. Uyu okwa eta akaura nio agekira kibutine. Indi we uti na form inya lunch. Iwe na form. Uyu we ndire na form, wigua achomora kiboburu uu mtu wangu. Aguringa kinuchu. Aguringa kinuchu. Alafu na iria nario atikuthukire. Ai, mwia atikwa mpara ringi, ntuku ikathira bukaana ringi. Indi already nio ibu nda survive uriku. Nda survive uu nkaana. I mean, ngeta tukaria yuyu okwa. Nontu indi riu at least you are assured. Perhaps inya maybe 3 or 4 days in a week. Ukaria nyama. Ukanyua iria. At least somewhere. Somewhere, we somehow, somewhere, ukaria. And I enjoy to stay with my grandfather. Nontu ndaichie mukuru uno ukaria mwate, na kwetu mwate is a foreign language. Ukaria nyama. Ukaria nyama. We bira batu twaichumakia bio, my father used to kuanda mianga. Kaigulu au na ikwachi bia mukuo. Kwanja indi aya breed ingi yari ikwachi bia mukuo, ti bia white ndene, i purple. Kethira kina rangi ya purple na mbi. Ii. Nyamu kiria indi weya, kinya tutina cukari barua mayani. Uko sawa? Kiria indi kina cukari, gikwachi kio ngo cukari ya gwake. Acio nyoka jonduthia. Indi chai ite iria, urinywa mayani. Indi nywa mayani wakunda turungi ira na nini, you mix it up. Maisha yaetha atia? Maisha yasonga. Yasonga. So, bau bwo ndakurakurire, nkithomaira Kimirei ara, ntathomera primary Iyeleni. One. Ukuthiria wetere school na? Ndikuthiria, indaeti Miathene. Miathene mnatusumbua sana town. Baichunge na baithile bau ibo tutanga. Nende andakwira i Miathene ndathomaira. Kama wenu. Kandaiti. Kandaiti Miathene. Menya kwina mwanya ya bira ukwenda, na bira biri available. Ende ndaiti Miathene, ndetwa Saint Cyprian, ndetwa cukuru ingi, I think i Kitui iri itawa Ikutha Boys. Ikutha i Kitui. I think i Kitui iri. Yes. I think bua, watinda intwirie barua iu ya Ikutha Boys. Ontho ndi ndendete wita bara muno. Indi my uncle, wethe muthomi etawa Thiankolu. Ambite ambire ndi muthaka uwe nukumenya, anya ti muthaka imwiye mea ndatanirwe u ndi form one, ndetire tamu mbere ntitani. Na ndi day scholar. So, iria ambitire ambira, "Uwe ndi nontu bwa challenges iria cii kwenu. Nani kinya ni ana bakwa ndi na mirio yo inkuthomethie na mbi. Na witwa Miathene inkumea school fees yo nontu ndirathomethie mwana no. I know school fees yo is a bit huge." Kilemi Mwiria was the member of parliament back then. Ambire, "Ndi uni no mbari ya Kilemia, bursary iria akwaya ni kwanana na school fees ya Kibuline." Na principal wa Kibuline, i muchore okwa, etawa Kairi James. Is a man I respect. Kairi muchore okwa, kinya riria araengana, no murombe nthoni, kamwira wambingira mwi okwa, ngauchwira mbi. Ii, no mbi. No mbi, kana tweterere mwanka riria bursary yoka kwaya noa, ngausukumira nago Kilemi Mwiria ukawa bursary weta atia. Ukaendelea. Karimi, I can tell you, and this is true. Uni ndi product kuma form one mwanka form four. Ndi product ya bursary ya Kilemi Mwiria. Yes. Wow. Ndi product ya bursary ya Kilemi Mwiria, nontu rimwe netaa akaya na akaa bamwe bayawa perhaps 9,000, 10, na bangi 11. Kwi ingi yetawa Latif Fund. Ntimethe urigana kwi gintu getawa Latif Fund. Local authority something. We, kubu yetawa Latif Fund. Igita riu nyayo, aritwa ibayawa still. So, my uncle a canvass through aeta nkona bursary iciumite ki CDF, nkona inya ngiri ciakwa u kenda kana 11, nontu nkiawa maximum. Then na ki Latif Fund, na kweta o ringi akaria na Kilemi, nkaringwa inya ngiri ingi ithanthatu. Ah, wa gharama sana. Nukumende uni ntaengawa cukuru. Utaengawa cukuru. Ende antu bakathwani inya, bona nkokwa ya drive nini nini bakauga, "Uyu mwana wa mudosi." Wendi, to be very honest, bursary ya muntu wetawa Daktari Kilemi Mwiria, nio ndathomere noo kuma form 1 mwanka form 4. Biu biongelawa nanga very little, kantu kidogo sana. Iko kongelawa towards my form 1 to form 4 Wathiria. education. So you went to a day school? Uu ndetere day school. No, it's a four in one. Ni uraba cocktail. Nona? Ni mojito. Ni mojito version. It's a cocktail of a school, nontu i day, i boarding, i mixed. We. Even now? Yes, even now. I day, boarding na i mixed. We, ende etawa Kibulini Mixed Day and Boarding Secondary School. Kibulini Mixed Day. Simuite tu group of schools. Moto yetu era na tulenge juu zaidi. Ende na tulenge juu zaidi. So, ndathomera Kibulini au. So, the first term, I think the first and second term ndari day scholar. We ndakira au ni wita mpunda ndi mui na tweta kurara dormitory imwe na nthaka. But, well, largely that was not the biggest problem. The biggest problem was gutare mbecha cia mpa boda. So, ibo ndajoinire Kibulini Secondary u through advice ya my uncle. Na ambire ndi wa insist miathene ukwenda wita muno, ina school fees ikauma. Lakini Kibulini, I think we mwaka, riu school fees tika yari witie na inyora. I think in a year, Kibulini mbua mwaka yonthe ciareawa ngiri o 18. So I Bursary think could manage that. So bursary ni manage everything. Alafu endi ikwari inya na ita counselors endi nini yeya, nontu ndajoinire in 2009. Riria ndetire form 1. So we kinya the MCAs back then, I think ibaithera be na, ari kutari na, kwari counselors riu. So kutari, I don't think kwari a bursary cia MCAs or stuff like that. But largely we uni nthomete na bursary kuma mwanka form 4. No athiria. Na ndathiria form 4 buru kuti, yani, ntirikana yara ndengwa. Ari, you are uni secondary ntirikana ya No, ari mwana umwe. Uni indathiki untu indari nya school captain ri, ka school captain baya. We kwari system riu. Yeah, so I think we largely, ndaumba kuthiria form 4. I was involved in so many activities cukuru. Indari nya journalism club chairman. Ndina inya certificate to that effect. Uni I was among aritwa baria bambiririe journalism club au Kibulini Secondary. So twauma, twari na nthaka ingi yetawa Ade Maurice, i Mupokomo. Endi na, Pokomo? Yes, endi nateare ya Kiswahili ki sawasawa. Endi nukumea twerana no twambiririe club kia journalism ku Kibulini au twambiririe. Mea batu twendaa kwa journalist. I told you. Yes, you told me. Ndakwirite ringi, uni bira ndendete kuthithia journalism and mass communication. Because again, my mother endete muno mpa mtangazaji. Hey, she's a journalist herself. My mother is a journalist, actually. My mother is always laughing, eh? And aenda mpa mtangazaji uni. Kwaremania, and we, out of that, kinya ndi cukuru nara indageragerakia. So, itwandikaa taarifa Monday na Friday. Twachuga assembly ara, twamita Radio KBS. We. Eh? Kibulini Broadcasting Services. Services. Eh. Kana. Radio KBS. Endi nio twaripota nio nara. We ogo bera, adhuhuri kana asubuhi njema, wanafunzi na walimu wapendwa. Kwa majina naitwa Kirinya Mwenda Benson kutoka Radio KBS. Ifuatayo ni taarifa ya habari. Wanafunzi wa kidato cha nne wagoma madarasa kwa sababu, ukaeleza sababu ira aritwa ba nini baeta ite atia bakugoma. Ukauga kethira ni kurarea michetho, wanafunzi, tuseme wanaowakilisha shule ya Kibulini katika michezo ya kuigiza, wametia fora. Nukuelewa? Usitumie Kiswahili tena. Kama umetumia kutia fora huu wakati. Wabera kwa taarifa za utendeti, ungana na ripota mwenzangu. Please save for tomorrow. Ripota akira. Ripota endi noe akaumira nara. Naam, nakusikia vizuri hapo studioni. Akaya na report ya. Akaya na report na au. Yani, like, it was fun. I think it was journalism club, and chairman was the funniest. Why didn't you pursue journalism? Okay. Buraga karirwe karimi. Kuthiria form four, etire uri. Ndi kuthiria form four. Ndauyuliliria kwi gintu kitawa KUCCPS. Yes, KUCCPS. Iria ithithagia placement ya aritwa in the universities, in the colleges and the universities. Ndi wita, buria okarirwe ni ati ndayulilirie journalism and mass communication ni first option. Three universities. Nontu ibo withere kari. Ii. Ii, so, ndayuliliria mbere, ndayuliria Multimedia University, ndayuliria Moi University, na UoN. Then the second option, waya wa university imwe, third option, university imwe, fourth option, university imwe. Imwe. So, my first, very first option yari mass communication and journalism. Second, yari political science. Political science ndayulirie bado UoN. Ntoyero, we first option ni ndia nkwire ntoyero, in other words, tutachoke o ringi. So that's how I did not become a journalist. Oh, aha. Weta uriku? Second option, ndare ya koyo inya yo ya nini? Ya mantu ya political science. Third option, yari economics. Kinya yo ntoero mantu economics and statistics. Fourth option, no menye ndiu nio ndaikaira kiwana, ene ira tu nona burau, Wacha tu nijaze. Wacha nijaze for the sake of it, nontu nio itita through utuyulilitie cio cionthe. Nontu cluster point icietanairi ya course iu, yetawa Bachelor of Science in Biotechnology. Indi ntimeanga iriitwa biotechnology ndendere. Ira tu wikaira wi cyber-ine wekira for, by the way. Ukachukuliwa? Ndandunga nyumo au. Indi Woywa? Iu nio ndoyerwa, imagine. Which university? Masinde Muliro University. Of all the nini, untendete ukuluka Nairobi. Ndauite inya ndeta bura buru, imbite Ndete past Moi. Nairobi. Wetite Eldoret. Mbitite, imbite Eldoret. Uni buru mathoania nini, yatari, indi yari option tu ira ndayulalikia, by the way. Imagine no woyerwe. Ndoyerwe.